Дзеці – кветкі жыцця. Галоўнае, як той казаў, не даць ім распусціцца. Сёння, у Міжнародны дзень дзіцяці, мы задаемся пытаннем, як зрабіць так, каб беларусы нараджалі больш, і галоўнае, як выгадаваць здаровае і шчаслівае дзіця. Паважанае спадарства, добрый вечар, меня зваць Дміцер Міцкевіч, а вы глядзіце ток-шоу «План Б». Сегодняшнего запаса электричества не только на мой век, но, Маша, и на твой, и твоих детей нам хватит. Александр Григорьевич, вы мой кумир. Гэтая дзяўчынка эліта. Не кожнаму дзіцяці давядзецца паслухаць байкі дыктатара ля АЭС у Астраўцы. Шутка, конечно. Агулам, вядома, нараджальнасць у Беларусі падае. Летась нарадзіліся на 20 тысячаў дзяцей менш, чым пазалетась. На амаль 10-мільённае насельніцтва дзяцей крыху больш за 1 800 000. Таму час ад часу даводзіцца самому кантраляваць кожнае немаўля. А этого мне на левую ручку. Вот сюда, чисто. Ой, мой маленькая, боже мой. Давай этого. Ой, ты хорюсик какой. Оживились. Ажывіліся, напэўна, таму, што зразумелі, куды іх бусел прынес. Цяпер, дзеткі, працаваць на карысць дзяржавы. Да каго сам дыктатар не можа дайсці ў школы, пра тых сістэма таксама падумала. У кожным класе на самым важным месцы вісіць ягоны партрэт з аўтографам. Варта ж разумець, як правільна радзіму любіць. А калі ўжо сапраўды любіш, то ступай у піянеры. Глядзі пашчасціць пабачыць павадыра асабіста, ды пачаставацца бясплатнаю вадою сокам. Нет, это неправильно открываете вы сок. Да. Несите сюда. И вам союз покажу. молодежи не может. Ну неси мне баночку, я тебе покажу, как надо легко открывать. Во-первых, ты должен его встряхнуть, перевернуть, вот мизинцем держишь и несколько раз ударяешь здесь, и потом легко отворачиваешь. Сапраўды кумір, нічога не скажаш. Лукашенко суправаджае дзяцей з самага маленства праз самыя важныя этапы ў жыцці. Вядзе іх да Бога. Мы с владыкой вам подарки дарим, мы поздравляем вас и в вашем лице всех деток. Бог нас хранит. Прыйдзе паздымацца ў найлепшых больнічных пакоях. Дай ему пошупать. Как звезда, нужно такая звезда. Потрогай. Будь здоров, лицо. Падорыць казку. Подарки. Дай, Дед Мороз и прочее. Нарэшце выпусціць у вялікі свет. Идите на работу, вовремя создавайте семьи, рожайте детей. Як і любы дыктатар, Лукашенко любіць дзяцей на адлегласці выцягнутай рукі і перад аб'ектывамі фота ды відэакамераў. Аднак за прыгожую карцінкаю проста паказуха. Як ён сёння лашыць гэтых няшчасных дзяцей, гэтак жа сама ён заўтра адправіць іхных бацькоў гніць у турмах, а самых дзяцей у дзіцячыя дамы. І гэтую надзвычай важную тэму сёння разам з намі будуць абмяркоўваць нашы госці. Псіхолог Таццяна Мажэйка, добрый вечар. Добрый вечер. Навуковы супрацоўнік бюро Олег Мазоль. Добрый вечер. Доктар-педыятр Майя Цыракулова. Блогерка і настаўніца Вольга Павук. І моя цудоўная сувядучая Вольга Старасці. Добрый вечер. Таццяна, скажыце, калі ласка, вось чаму у Лукашэнкі і на гэтых дзецях нейкі пункцік? Вось з чым можа быць звязана такая важная частка ягонай увагі, скіраваная менавіта вось туды, нават хаця б для дэманстрацыі проста сваіх гэтых намераў ці, я не ведаю, іміджу? Ну, я, наверное, вас удивлю или разочарую, но это не ноу-хау наше местное, наше современное. Потому что как только государству нужно контролировать общество, как только нужно контролировать идеи, собственно говоря, намерения, оно идет в семьи, контролирует семьи через детей, через рождаемость, через разводы, через всяческие свободы сексуального проявления и так далее и тому подобное. То есть
есть это хороший сигнал, ну, точнее, он не может быть хорошим, но я говорю, что яркий сигнал о том, что общество шатается, и общество, и государство таким образом пытается его зацементировать, скажем так. Спадарства, як вас словы Лукашэнкі матывуюць да рэпрадукцыі? І што ўвогуле трэба, каб у беларусаў з'явілася жаданне павялічваць сем'і, заводзіць дзяцей? Ну, мне здаецца, што у беларусаў павялічылось бы жаданне мець дзяцей. Гэта тады, калі дзяржава будзе мінімальна ўмешвацца ў жыццё сямей. Калі не будзе вось гэтых наглядчых нейкіх устаноў, якія кантралююць, што адбываецца ў сем'ях, калі у школах, у садках таксама будзе менш ідэалогіі. Калі сем'і проста пакінуць у спакоі і ў той жа час дадуць нейкія сацыяльныя гарантыі, сапраўды такія гарантыі, которые дапамогуць бацькам расціць сваіх дзяцей без ідэалогіі і нейкіх адчування таго, што ты дзяржаве нешта абавязаны. Бо я памятаю, калі мы нараджалі другога дзіцёнка і пайшлі складаць дамову з радзільняй, то той лекар, які прымаў вось гэтыя дакументы, ён сказаў, што вось нарадзіцца дзіцёнак, і вы ж павінны зрабіць прышчэпкі. Ну, мы таксама збіраліся рабіць прышчэпкі відавочна, гэта добрая рэч. Але ён сказаў, што вось, бо гэта не толькі ваш дзіцёнак, а гэта дзіцёнак Рэспублікі Беларусь. І гэта мне вельмі так не спадабалася гэта чуць. Знаете что, я вот разговаривал с ребятами, раньше в зале мы занимались, как-то они были молодые, им было по 20, сейчас им уже за 25, и спрашиваю, вот ни у одного спрашивал, а что там ты, ну, вроде с девушкой встречаешься, детей не заводите, там вроде бы, ну, уже семья. И вот не раз слышал ответ такой, а кого я буду здесь растить? Нищету плодить? Говорит, мы сами себя не можем прокормить в этой стране, поэтому заводить ребенка, чтобы, не знаю... И потом все видели вот на примере 2020 года, что сколько молодежи, вот, и дело студентов было, еще что-то, что все это прекрасно видели и понимают, что если ты вырастешь в Беларуси ребенка, то это просто будет либо на убой, либо он будет сидеть в тюрьме, если у него будет свое мнение. Вот и все. Мне кажется, что повысится рождаемость в Беларуси тогда, когда в Беларуси будет свобода. Свобода выбора, свобода жизни, свобода, ну, во всем. И плюс, когда образование будет на должном уровне, потому что с 96-го года наше образование, как и общее образование, так и высшее образование, оно потихоньку скатывается вниз, и его уровень, его качество уменьшается. Даже по себе могу сказать, как мы учили в школе, как сейчас учатся дети. Это, ну, две разных вещи. Сейчас дети учатся по такой слабой программе, и им очень слабые знания даются. Плюс учителя, не могу сказать ничего про учителей, про их квалификацию, но нет никакого поощрения учителей, потому что учителя вынуждены выживать на мизерную минимальную зарплату с огромными требованиями. И, естественно, у них желания учить этих детей нет. Плюс полный контроль семей со стороны государства, создание карательной медицины, создание карательного образования. То есть в Беларуси в последнее время, последние годы увеличивается количество психоневрологических, психических всяких больниц, стационаров. Плюс увеличиваются исправительные колонии, детские колонии. Вот сейчас Петриковское учреждение детское, оно расширило свои границы. Поэтому, когда люди, особенно молодежь, видят, что в Беларуси только карательная система, и везде ты всем вокруг должен, и ты не имеешь права ни на что, то, естественно, рожать не хочется. Мы не хотим рожать рабов. Я тоже не хочу рожать рабов. Я хочу рожать свободных людей. Спадар Олег, а скажыце, калі ласка, вот з матэрыяльнага пункту гледжання, які ўжо мы ўзгадалі, шмат робіцца ў Беларусі для повышения нараджальности? Прежде всего хотел добавить по поводу предыдущего пункта. То, что мы наблюдали и показывали нам сюжет и обсуждали, это так называемый подход государства благосостояния. Он свойственен для авторитарных режимов. Этот подход был разработан
как бы так сказать, к управлению государством в Германии 75 лет назад примерно. И смысл его заключается в том, что государство как бы декларирует, что оно предоставляет бесплатное образование, бесплатную медицину семьям, населению. При этом декларирует зависимый статус человека от государства и требует от человека, чтобы он не принимал решений в государстве, подчиненный статус декларируется от человека. Поэтому этот подход как бы реализуется в Беларуси уже на протяжении нескольких десятилетий. Соответственно, он как бы уже отточен до идеального состояния, по сути дела. А что касается помощи для населения, денег не хватает. Если, например, 10 лет назад с помощью государства строилось льготного жилья примерно 3,5 миллиона квадратных метров, то в последние годы эта цифра упала больше, чем в 10 раз, и где-то около 350-370 тысяч квадратных метров. То есть один из принципов, тот, который декларировался, что человек может получить квартиру, вот он завел семью, вот появился ребенок, он может, соответственно, получить квартиру. В данном случае он уже нарушен. Поэтому говорить о том, что хватает денег для населения, для семей, это не так. То есть уже не хватает. И дальше будет только хуже. Майя, вось глядзіце, у Беларусі адна з самых нізкіх дзіцячых смяротнасцяў у свеце. Статыстыка такая. Але наколькі беларускія дзеці агулам здаровыя, да? І вось наколькі гэтае іх здароўе змяняецца апошнім часам? Вось наколькі мы можам сказаць, што за гэтым здароўем правільна і добра сочаць? Белорусские дети особо не отличаются здоровьем от всех других детей в мире из развитых стран. И есть свои проблемы со здоровьем, связанные там, с изменением окружающей среды, с цифровизацией, с малоподвижным образом жизни. И эти проблемы, ухудшение здоровья, оно такое же, как и в большинстве цивилизованных стран. При этом в Беларуси нет угроз здоровья там, для таких как там травмы, инфекции, недоедания. То есть белорусские дети достаточно здоровы и имеют уровень здоровья достаточно развитой страны. Белорусская система здравоохранения доступна. И иногда даже кажется, что доступность чрезмерна. Рабочая сила врачей очень дешево ценится. И я не знаю такой страны в мире, где люди были бы довольны своей системой здравоохранения. Но вот с точки зрения пациента, мне кажется, в Беларуси очень доступны услуги врачей. Другой вопрос в качестве. Вся эта доступность обеспечивается за счет врачей, быстро ведет к выгоранию, небольшие совершенно заработные платы. Но сказать, чтобы белорусские дети особенно были больны, нет, так же, как везде в мире. Хорошие, красивые, здоровые дети, в основном они такие. А што робіцца і ці робіцца штосьці для вырашэння тых праблемаў, якія вы ўзгадалі, звязаных, вось такіх агульнасусветных і звязаных з тым жа неактыўным ладам жыцця, вось лічбавымі тэхналогіямі і гэтак далей? Системой здравоохранения особо ничего не делается. Система здравоохранения, в принципе, направлена не столько на профилактику, сколько на лечение уже имеющихся проблем. А вопрос образа жизни, это вопрос профилактики. И, какие-то должны быть институты. В принципе, я не скажу, что в Беларуси там какая-то сложность с доступностью там, кружков или секций. Можно ходить в бассейн. Мне кажется, белорусские дети плавают больше, чем многие дети на этом свете, да. Такое у меня было впечатление. Я из Казахстана, теперь живу в Польше, какое-то время провела в Беларуси. В Беларуси любят бассейны для детей. Неплохо. Все неплохо. С детским здоровьем в Беларуси все неплохо. Вольга,
І мне тут хочется запытаць якраз у вас вот менавіта наконт даступнасці кружкоў і ўсіх астатніх рэчаў. Увогуле, ці ёсць вся гэта інфраструктура для дзяцей, асабліва в рэгіёнах? Зразумела то, што ў Менску можна і в басейн, і на тэніс, і куды заўгодна. А вось, напрыклад, в прыватнасці в Рудабелцы. Як там былі справы увогуле в рэгіёнах, таму што вы гэтым і займаліся і працягваеце займацца? Так, я таксама магу падтрымаць ідэю, што ў Беларусі дастаткова актыўнасцяў для дзяцей, як у медыцыне, так і ў адукацыі. Але праблема з гэтым, што яна манапалізаваная. Напрыклад, калі сапраўды ў Мінску можна знайсці розныя там па інтарэсах гурткі, то у Акцябрскім, у Рудабелцы гэтага не можна зрабіць. Ёсць сапраўды вельмі добры ў нас там цэнтр творчасці і маладзёжы. Так. Дзяцей і моладзі. Так, дзяцей і моладзі. Толькі на рускай мове яго называюць, таму я яго толькі так і помню. Там сапраўды вельмі такі шырокі выбар розных напрамкаў, там і тэатральныя, там і музыкальныя, там хочаш рукамі нешта рабі. Ёсць сапраўды басейн, і дзяцей возяць нават з вёсак. Ну, так было, зараз я не ведаю, ці робяць. І ўсё гэта сапраўды добра. Для фізічнага здароўя, я лічу, вельмі багата чаго зроблена. У Акцябрскім нават мотакорт зрабілі вось зараз перад дажынкамі, і таксама была хакейная каробка, і таксама дзеці гулялі актыўна. Але ўсё ж такі праблема не ў здароўі. Говорят, здаровыя дурні, так. Прабачаюся за такое, але сапраўды уся гэтая сістэма, яна выкарыстоўвае свае магчымасці для прапаганды. Таму што калі мы гаворым пра адукацыю, то што б яны не рабілі, усё яны будуць рабіць у напрамку, як трэба гэта Лукашенку і чыноўнікам. Хотел бы добавить по поводу доступности чуть больше расширенно. То есть я хотел бы не согласиться в данном моментом. За 10 лет в Беларуси уменьшилось количество детских дошкольных учреждений более чем на 450 единиц. Школ было закрыто больше чем 750. То есть мы видим картинку о том, как кто-то из руководства, из правительства открывает школу, разрезает ленточку, вот показывают, что вот мы открыли новую школу. Но при этом в среднем за год закрыли 30 школ. И они про это не говорят. Соответственно, говорить о том, что становится доступно, это только, возможно, это работает только для каких-то областных центров и города Минска. Тетяна, скажіть, будь ласка, з якими тады псіхалагічнымі праблемамі на фоне, ну, от в тым ліку вось гэтых жа ідэалагічных пытанняў сутыкаюцца часцей за ўсё беларускія дзеці? Ёсць у іх, напрыклад, нейкая праблема таго, што дома кажуць адно, а ў школе, напрыклад, зусім іншае? Хорошо, если дома говорят одно. Плохо, когда дома молчат, и что-то происходит в школе, и ребенок чувствует вот это несоответствие, да? Ему не договаривают, висит в воздухе какая-то недоговоренность. Важнее, лучше, когда родители разговаривают с ребенком, объясняют что-то. И я хочу сказать, что действительно вот эта дихотомия, она такая, она расшатывает ребенка, тут она и взрослого расшатывает, о чем мы говорим. Но если сохранен контакт, вот именно контакт родителей с ребенком, если они объясняют, здесь, конечно, очень сильно будет зависеть от возраста. Естественно, что есть определенный возраст, когда уже и ребенок может родителям многое что объяснить. Да? Но если сохранен вот этот вот контакт, и есть возможность дискутировать, объяснять что-то, может быть, даже там кого-то в чем-то переубедить внутри семьи, ребенок чувствует себя живым, значимым. И вот эта история, что снаружи бой, а внутри как бы тыл, она очень хороша. То есть он может отдохнуть, почувствовать себя значимым, почувствовать себя принятым, признанным и так далее и тому подобное. И это, конечно, расслабляет, способствует тому, что он чувствует себя здоровее. Я сейчас говорю, конечно, про психологическое состояние. А вот когда умалчивается, когда ребенок чувствует, что что-то не то, но не находит поддержки,
дома, это, конечно, тяжелее. Он тогда везде на фронте. То есть он снаружи, да, он в школе сталкивается с этим совсем, потом приходит домой, он не находит поддержки и даже скорее находит какое-то обесценивание. Это достаточно сложно для проживания, переживания. На ваше меркаванне, увогуле, якая гісторыя зараз больш частая, калі чалавек знаходзіць дома такую падтрымку, альбо у нас не прынята проста яе шукаць? Ну, вы знаете, нет статистики, я люблю на цифры опираться, но по моим ощущениям, все-таки я такой человек, человеколюбивой профессии, представитель, все-таки больше поддержки, конечно, потому что родители заинтересованы в том, чтобы услышать ребенка. Другой вопрос, как объяснить ему, как это, может быть, как-то сгладить и нивелировать, это уже там другой вопрос стратегии. Но чаще всего, конечно, родители хотят услышать ребенка и хотят его поддержать. Я думаю, что я искренне надеюсь, что это действительно вот в эту сторону. Майя, тут яшчэ такое пытанне, таму што мы таксама чуем вось гэтыя заклікі нараджаць больш дзяцей і гэтак далей, вось пра шматдзетныя сем'і такая рыторыка. А ці ўвогуле адрозніваецца выхаванне в шматдзетных сем'ях? Вось вы бачыце, ці стан здароўя вось дзяцей у шматдзетных сем'ях, ці адрозніваецца ён ад здароўя дзяцей у сем'ях там, дзе адзін, там два дзіцёнка? І ці ўплывае гэта ўвогуле неяк на стан здароўя як дзяцей, так і бацькоў? В Беларуси многодетными семьями считаются семьи, где 3 детей. И, как правило, в семье, где 3 детей, интервалы между рождениями этих детей достаточные. Ну, в среднем там 2-3 года. Они приличные. Редко женщины рожают одного за другим подряд. Вот если бы женщина рожала одного за другим, вопросы со здоровьем скорее женщины были бы. Потому что, знаете, ребенок свое забирает у мамы. Все, что ему нужно. Но женщина успевает восстановиться за 2-3 года. То есть там, где речь о 3-4 детях, нет какой-то серьезной разницы в здоровье в семьях многодетных и там, где один ребенок, нет. Вы знаете, по поводу современных угроз здоровья детей, очень, ну, как есть такая теория молекулярного разнообразия, гигиеническая теория, она говорит о том, что сейчас большое количество аллергических аутоиммунных заболеваний связано со стерильной средой, в которой растут дети, младенцы. И вот в какой-то мере, если мы говорим о многодетных каких-то стереотипных, которые не до конца, может быть, что в чем-то доглядывают, может быть, их дети даже здоровее. И это в целом, знаете, такой совет педиатра белорусским родителям: не надо быть такими тревожными, не надо стерилизовать все вокруг, пусть ребенок больше проводит времени на улице, кушает муравьев и, я не знаю, лазит по деревьям периодически, что-то такое должно происходить в жизни ребенка. Но нет, многодетные дети в Беларуси такие же здоровые, как и дети, там, единственные 2 детей в семье. Вось якраз на гэтым фоне прыгадваецца жарт про тое, што в сем'і, там, дзе адзін дзіцёнак, калі дзіцёнак есць ежу кота, гэта праблема бацькоў. А в сем'і, дзе 3 дзяцей і дзіцёнак есць ежу кота, гэта праблема кота. Да, и аллергической реакции на кота не будет у того ребенка, кто поел из его миски. Тацяна, з псіхалагічнага пункту гледжання, вось выхоўваць шмат дзяцей, вось асабліва ў цяперашняй абстаноўцы, ў цяперашняй сітуацыі, наколькі гэта цяжка? І выхоўвацца в такой сем'і, вось проста з псіхалагічнага пункту гледжання, прасцей ці не прасцей? Вы знаете, я рада, что этот вопрос задается в альянсе с экономистом, потому что мы очень любим говорить про детей как цветы жизни, да, дал зайку, дал лужайку. Но вообще я сама мать 3 детей. И я вам хочу сказать, что экономическая составляющая в этом, ну, она огромная просто. И вот этот психологический вот этот аспект, он все равно на экономику, на экономическое положение все равно накладывается. Потому что у нас есть такое несколько
стигматизированное отношение к многодетным семьям, потому что если он ребенок, ну, наверное, не 3 детей, чуть больше, с этого уже начинается. Но если ребенок из обычной семьи идет, и у него где-то порваны, да, не знаю, джинсы там или что-то такое, то это просто, ну, вот он идет, и вот так произошло. А если уже вот это из многодетной, значит, это вот что-то такое, какой-то сигнал о неблагополучии, правда? Ну, общество так к этому относится. И я считаю, что, конечно, сложнее с точки зрения именно вот вложения, с точки зрения какого-то такого взаимодействия с государством тоже, да, потому что ты понимаешь просто, что дети, они же тоже это чувствуют. И если вот как что-то происходит, если обычно родители могут сказать, ну, мы сейчас это не покупаем 258-ю шоколадку, потому что я не считаю нужным, то ребенок из многодетной семьи, мы не покупаем 258-ю шоколадку, а что такое, я чувствую себя обделенным, да, похоже. То есть вот какие-то такие вещи есть в этом, конечно, они чувствуются, они есть. И есть многочисленные исследования, ну, собственно, от нашего всего Адлера, о том, что дети, выросшие, ну, так скажем, для него в его время не было 3 детей, это многодетность, но дети, выросшие с большим количеством братьев и сестер, они могут иметь склонность к определенного рода особенностям. Я не буду говорить проблемам, но особенностям. Часто старшие дети в таких семьях не хотят детей вообще, потому что они становились родителями вот этим малышам, бегающим или ползающим, и, как ни странно, еще и родителям своим родителям, потому что задавался вопрос, ты там покормил, например, да, брата, или там вы собираетесь там что-то делать с этим вопросом или с этим, и вот получается, что смешение ролей впоследствии приводило для этих детей к определенным сложностям. Не ко всем, конечно, некорректно было бы широкими мазками, но есть такой момент есть, конечно. Вось тут эканамічны аспект закранули. Спадар Олег, вам, напэўна, ёсць што дадаць в этом кірунку? Так, если смотреть, вот у нас сложилось, что в Беларуси больше как бы считается, что бедными являются, по сути дела, пенсионеры. Но на самом деле риск бедности больше всего для многодетных семей, семей, где только один родитель, где один из родителей не трудоспособен или безработный. Вот для них самый высокий уровень бедности. И риск бедности попадания вот в эту категорию. Поэтому отсюда и складывается такое отношение, что вот многодетная семья и, соответственно, дети как будто из неблагополучной семьи. Если государство и хочет помочь семьям, соответственно, она должна в первую очередь и снизить бедность. В Беларуси нужно в первую очередь ориентироваться на многодетные семьи и семьи, где есть только один родитель. Про гэта мы яшчэ пагаворым, а зараз, паважанае спадарства, давайте якраз таки паглядзім, якім чынам клапоціцца пра дзяцей, то бок вырашаюць вось падобныя праблемы в нашых краінах-суседках, ну і не толькі. У суседняй Польшчы дзеці гэта святое, прычым як для грамадства, гэтак і для дзяржавы. Узяць хаця б праграму 500+, для ўсіх сем'яў з непаўналетнімі дзецьмі. То бок 500 злотых або $120 на кожнае дзіця штомесяц. З новага года сума павялічыцца да 800 злотых, у пераліку да $200. Так, дэкрэтны адпачынак у Польшы зусім невялікі, усяго толькі год. Але ў гэты час жанчыне плацяць 70% ейнага заробку. Да таго ж у яслі дзяцей можна аддаваць 3 месяцаў. З сярэднім заробкам большым як $1500 за месяц яслі каштуюць максімум яго траціну. Сацыяльнае жытло ў Польшчы могуць атрымаць самотныя цяжарныя жанчыны, тыя, хто мае статус беспрацоўнай асобы або каго выселілі з папярэдняга жытла. Дарэчы, цяжарных або жанчын з непаўналетнімі дзецьмі гаспадар жытла не мае права выселіць, выключна ў выпадку дакументальнага пацверджання, што сям'я мае куды ісці. Да таго ж, вельмі вялікая сацыяльная адказнасць у Польшчы агулам нармальная рэч паскардзіцца ў паліцыю або органы апекі, калі камусьці падалося, што бацькі недастаткова ласкавыя з дзецьмі.
Такі ж прынцып працуе і ў Літве. Гэта агулам можна сказаць пра развітыя еўрапейскія краіны. Што да фінансавага падтрымання, то тут Літва адстае ад Польшчы. Незаможныя сем'і атрымліваюць каля 130 еўраў на месяц. Тое ж самае для сем'яў, што гадуюць дзіцё з інваліднасцю. Сем'і, якія не ўваходзяць у две названыя катэгорыі, атрымліваюць 80 еўраў на дзіцё. Латвія замыкае гэтую тройку з надта нізкімі на фоне Польшчы і Літвы выплатамі. Тут за нараджэнне першага дзіцяці сям'я атрымае ўсяго 25 еўраў. З нараджэннем другога сума павялічваецца ўдвая, на кожнага па 50. А вось калі ўжо з'явілася трэцяя, тут на ўсіх 225 еўраў. Крыху больш за 420 еўраў разавай выплаты сям'я атрымае на адное дзіцяці. Куды лепш у Нямецчыне, тут улады разумеюць, што дзеці растуць і выдаткі на іхнае выхаванне значна павялічваюцца. Таму тут прадугледжаныя суадносныя выплаты. На дзіцё да 5 гадоў дзяржава штомесяц будзе плаціць больш за 300 еўраў. З 6 да 13 гадоў гэтая сума павялічыцца на 50 еўраў. А ўжо з 14 да паўналецця сям'я будзе атрымліваць 420 еўраў на дзіцё штомесяц. Акрамя гэтага, для нямецкіх сем'яў ёсць падаткавыя льготы, падтрыманне на адпачынак, аздараўленне, медычнае абслугоўванне і адукацыю. Але куды большы дзяржаўны ўнёсак на дзяцей дае Швецыя. Штомесячныя выплаты на адное дзіця складаюць тут крыху больш за $120. Не надта багата можа падацца на першы погляд, але бацькі з дзіцячымі вазкамі могуць ездзіць бясплатна грамадскім транспартам. Бацькі маюць права пайсці ў аплатны дэкрэт, што доўжыцца 480 працоўных дзён. Гэтыя дні можна разбіць і забраць у любы момант да 8годдзя дзіцяці. Самое дзіця бясплатна есць і вучыцца ў школе. Медыцына і стоматологія да 20 гадоў тут таксама бясплатныя. Спадарства, вы заўважылі якую-небудзь розніцу ў стаўленні да дзяцей у Беларусі і, напрыклад, тут у Літве? Можа, ёсць штосьці такое, што нам варта было б пераняць? Ну, во-первых, знаете что, хотел обратить внимание, вот школьные классы, кабинеты, да, заходим в белорусский класс, и везде, в каждом классе висит Лукашенко у нас. Это вот, ну, я не знаю, как идол или что. Здесь в школе обратил внимание, что висит герб Литвы, и это тоже как бы дает о себе знать, потому что они видят свой герб Литвы в школе, и они понимают, что вот это государство. Это раз. Второй момент, наверное, хотел привести пример такой. Приходит сын со школы в 3 классе, говорит: папа, у нас завтра пижамная вечеринка. Я не понимаю, что это такое вообще, и как, что... Говорю: сынок, не выдумывай какую-то ерунду, ты вот там еще маленький, поэтому придумываешь. Ну и привожу ребенка в школу, и действительно все дети пришли в пижамах. Я не понимаю, мне как-то это, ну, как бы дико смотреть, я к учительнице подхожу. У нас пришел сын, ну, как бы в обычной школьной одежде, а все в пижамах. Я говорю: а что у вас такое? Да, у нас действительно пижамная вечеринка, то бишь дети с подушками пришли, и то, ну, есть с чем сравнивать, понимаете? Это можно приводить примеры долго и долго. Поэтому, ну, очень даже есть над чем думать, особенно, ну, в Беларуси. Тут ваш сын сядзець, і можа ён сказаць, ці ёсць розніца? Ты на сабе штосьці адчуў? Такое у побытавым сэнсе розніца ў стаўленні да цябе? Ну, много каких разниц даже в том самом классе, что в Беларуси заходишь в класс, там двери разваливаются, парты просто никакущие, и заходишь здесь, все опрятно, все хорошо. Те же самые учителя, ты приходишь на урок в Беларуси, учителя на тебя кричат, ничему не учат. Здесь тебе как-то объясняют, говорят: можешь приходить на дополнительный, можешь не приходить. В Беларуси просто тебя заставляют. Я за 16 лет, сколько прожил в Беларуси, белорусского языка вообще не знаю. И, ну, выучить его никак не могу. Потому что меня не учили ему, ничему не учили. И здесь я вот учу литовский, он у меня более как-то получается, потому что здесь подход к ученикам очень другой. Все эти кружки, которые говорят, что типа существуют там, все бесплатно и так далее. Те кружки, на которые хотят дети ходить, они все платные. Очень тяжело найти что-то бесплатное. А тем, что не хотят заниматься дети, оно все бесплатное, поэтому там и никого и нету. Ну, очень много различий, и можно приводить много примеров и про учебу, и про все остальное. Ну, а піжамныя вечарынкі перанясем у школу беларускую?
Ну, если там такое появится, ну, это, я не знаю, это как звезды должны так стать, чтобы там просто такое существует. Ну, у меня, например, 2 особенных ребенка с особенностями развития. В Беларуси был очень большой буллинг, были большие издевательства. Даже когда дети были еще маленькие, еще не было видно этих особенностей, они были вроде как нормальные, адекватные, все равно был буллинг, были издевательства постоянные со стороны учителей в особенности, со стороны учеников, со стороны директора, это мы прошли. Я уже не говорю про 2020 год, когда там над детьми реально издевались, забирали в приюты. Вот. Сюда приехали, у меня дети были просто испуганные, пройдя, так сказать, пытки в Беларуси. Вот. А здесь они приехали, и к ним совершенно другое отношение, настолько теплое, настолько нежное, заботливое. Я даже себя почувствовала плохой мамой, потому что учителя к моим детям относились лучше, чем я. Серьезно. И мы приехали, здесь был карантин, были школы закрыты, но нам предложили 2 варианта. Либо мой ребенок ходит в школу, и с ним занимаются индивидуально, 1 на 1, либо нам выдают планшет бесплатно. У меня был шок и от того, и от другого. Вот. Но у меня ребенок ходил в школу, с ней занимались индивидуально. Вот. И действительно, реально как репетитор. Сейчас вот их особенность проявилась. И что от того, что у 2-го ребенка у них индивидуальное обучение. 1 на 1 учитель занимается. Ставится очень-очень ласково. У меня ребенок хочет ходить в школу. Вот реально у меня ребенку младшему 9 лет, и он хочет ходить в школу. И он кричит: мама, я хочу в школу, суббота, воскресенье. Он не считает, потому что для него плохие дни. Вот это огромная разница. У меня дети малые, і ў школу не ходили, і ў садок таксама мы падпольна жылі, але вось параўноўваючы з Літвой, з Польшай, то в Беларусі дзіця, калі прыходзіць публічную нейкую на вуліцу, кавярню, просто вось туды, дзе ёсць яшчэ іншыя людзі, для ўсіх астатніх гэта праблема. Все пачынаюць касіцца, дзіця шуміць, дзіця прыйшло есці. Ну там вось в Беларусі гэта такі ўжо адразу ты ствараеш людзям праблемы. Вот калі дзіця просто ў краме гуляе, гэта таксама праблема. Падыходзяць і кажуць людзі, што вось это ж крама, тут жа нельга гуляць. Тут такога як бы вось няма. Тут просто да дзяцей, да людзей з дзіцямі ставяцца з разуменнем, што это вось малыя людзі, у іх вось яны так себя паводзяць. Але вось іншая праблема сапраўды, вось дзеці беларусы, беларускамоўныя, яны ў Беларусі дыскрымінуюцца. Для іх наогул няма ніякіх магчымасцей развівацца. Бо ўсе, напрыклад, тыя ж гурткі, садкі, школы, яны рускамоўныя. І калі беларускамоўны дзіцёнак, то ты павінен прыкладаць больш намаганняў, каб яго забяспечыць яго мовай нармальнай, каб ён мог на нармальнай мове камунікаваць. Табе прыходзіцца знаходзіць таксама беларускамоўных бацькоў. Табе прыходзіцца амаль што ствараць таксама нейкі гурток. Для беларускамоўныя дзеці, яны проста Беларусі не могуць паўнавартасна жыць. Дзяржава для гэтага нічога не робіць. Прыватныя установы таксама гэтай праблемай не займаюцца. Нават калі мы прыехалі зараз у Вільню, мы ў Беларусі ўжо былі да апошняга, падпольна жылі, думалі, што вось у Беларусь сюды столькі прыехала 60 000 беларусаў, і вось мы прыедзем уже, праблемы з садком не будзе, але мы бачым, што тут няма, за гэты час беларусы таксама не стварылі для сваіх дзяцей беларускамоўных садкоў. І гэта для мяне дзіка, бо ні ў літоўца, ні латыша, ні ў паляка не будзе у галаве такой думкі вучыцца не на сваёй мове. Яны прыкладуць усе намаганні, каб з'явілася на іх мове. У беларусаў, на жаль, такога яшчэ пакуль няма. І я спадзяюся, што гэта будзе мяняцца, бо мы ніколі не зменім нічога ў Беларусі, пакуль мы не зменім у сваіх галовах. У 2020 годзе людзі выходзілі са сцягамі, але што было ў галавах? В галавах была руская мова. Таму і вынікаў зараз мы не бачым. Олег, скажите, калі ласка, а наколькі вось гэтае фінансавае стымуляванне нараджальнасці, пра якое мы таксама паглядзелі ў сюжэце, уплывае рэальна на сітуацыю? Ці сапраўды гэтыя захады працуюць? Таму што ў некаторых краінах, вось, напрыклад, в Польшы статыстыка паказвае, што не надта ёсць вынік менавіта ў плане дэмаграфічным. У сацыяльным там, конечно, штосьці змянілася, але вось нараджальнасць ад гэтага не падрасла. Ну вот смотрите, у нас коэффициент фертильности, то есть сколько
рождается детей в среднем на одну женщину примерно 1,47. То есть, так сказать, 1,47 ребенка. А в Швеции той же, в Дании это где-то 1,6-1,8. В Польше тоже приблизительно так же. Соответственно, то, что та декларируемая поддержка детей, рождаемости в Беларуси, она, по сути дела, не работает. То есть нужно прикладывать больше усилий. И прежде всего, как бы показывает практика, что если государство собирается повысить рождаемость вот с такими выплатами, то нужно выплачивать не на первого ребенка, а на второго и последующего. Поскольку вот они, как бы семьи ребенка родили, получили деньги, и все, больше им как бы ничего не надо. А если давать деньги на последующих детей, то тогда они будут думать. Это во-первых. Во-вторых, важна обстановка в самой стране, доступность тех же учреждений дошкольных и так далее. И это все ложится на само государство. Государство должно создавать эти условия. При этом, если посмотреть по Беларуси, то социальная сфера в последние годы, как бы так сказать, деградирует. Больше расходов идет не на социальную сферу, а на как бы репрессивный аппарат, на армию, на безопасность. Если мы посмотрим по Всемирному банку, да, расходы от ВВП на социальную сферу в Беларуси 17% от ВВП, а, например, на безопасность, на армию и так далее около 30%. То есть как бы декларируется на словах, что мы поддерживаем семьи, готовы стимулировать рождаемость, но при этом на самом деле главный приоритет — это, так сказать, безопасность существующего режима, а не безопасность социальной поддержки населения. Вось тут таксама пра пытанне гэтых выплат. Мне здаецца, што, можа быць, якраз такі лагічна было б не займацца вось гэтым раздаваннем грошай, а стварыць, напрыклад, сістэму льгот. Ну, умоўна кажучы, нараджаецца трэці дзіцёнак, плаціць чалавек на 10% менш падаходнага падатку. Нараджаецца чацвёрты, там на 25% менш. Нараджаецца пяты, увогуле чалавек не плаціць падаходны падатак. Можа быць, гэта тады б стымулявала да большай нараджальнасці іншыя слаі насельніцтва, больш фінансава актыўныя, ну і ўвогуле, а не ты якраз такі не надта забяспечаныя слаі насельніцтва, якія менавіта карыстаюцца вось гэтымі фінансавымі льготамі і гэтымі выплатамі, так як вы сказалі, проста атрымаць іх і праесці. А также зноў чалавек вось, ну, будзе атрымліваць гэтыя падатковыя льготы, так ён, можа быць, і працоўныя месцы пад іх створыць, напрыклад, там няню найме, альбо яшчэ штосьці. Да, это, так сказать, такая сетевая экономика. То есть мы создаем условия и сглаживаем расходы населения на семьи на рождение ребенка и позволяем им больше выделять денег на другие услуги. Кроме того, эти услуги генерируют возможность для частного сектора, для индивидуальных предпринимателей, мелкого бизнеса, для того, чтобы они предоставляли услуги уже вот этим семьям, которые получили после, например, рождения последующих детей, после каких-то льгот дополнительных, возможность как бы развивать уже в целом экономику. Давайте тады далей шукаць рэцэпты. Майя, вось в плане аховы здароўя. Што нам варта палепшыць дзеля таго, каб вось гэтая нараджальнасць павялічылася? Вот интересную картину показали ваши гости. Да? Тяжело быть родителем особенного ребенка в Беларуси. Тяжело быть родителем белорусскоязычного ребенка в Беларуси, да, наряду с особенным ребенком. Точно так же, если у вас рождается больной ребенок в Беларуси с каким-нибудь соматическим заболеванием, хроническим, тяжелым, тоже очень тяжело. Вопрос доступности качественной сложной помощи, ну да, с одной стороны у нас вроде бы есть высококвалифицированные кадры, есть хорошие РНПЦ, с другой стороны в последние 3 года очень теряются эти кадры, причем именно высококвалифицированные, те, кто обучению которых нужно посвятить десятилетия, вот они уезжают просто, оставляют страну, и это, конечно, потеря. Каждый такой врач — большая потеря для страны.
Проблема с доступностью качественных лекарств, препаратов, инструментов помощи. Там, даже инсулиновую помпу сложно закупить. Вот это вот приоритет всего белорусского производства в ущерб качеству. Если тебе нужно подобрать ребенку какой-то дорогой иностранный препарат, там, тебе нужно это обосновывать, очень долго писать, и родителям приходится добиваться. То есть очень тяжело в Беларуси быть родителем больного ребенка там с особенностями развития. Вот как выяснилось, еще и белорусскоязычного ребенка родителям тяжело быть в Беларуси. Вольга, скажыце, калі ласка, што тады варта зрабіць вось менавіта ў гэтай сферы даступнасці, так бы мовіць, заняткаў для дзяцей, да, і ўвогуле, скажем так, іх сацыялізацыі, да, вось гэтай сферы, дзеля таго, каб заахвоціць, так бы мовіць, беларусаў да большай рэпрадуктыўнасці. Вось праблема адукацыі, яна настолькі глыбокая, вось настолькі, насколькі і праблема медыцыны, і псіхалогіі, эканомікі ў Беларусі, настолькі ж. Сапраўды, я думаю, што вельмі трэба паляпшаць адукацыю бацькоў для таго, каб увогуле расціць здаровую нацыю. Таму што нашыя бацькі, яны таксама замучаны эканомікай, яны замучаны фізічна, часта яны не ідуць там у паліклінікі, калі ім трэба. Дзяцей вось лечаць сябе не надта, так? І потым атрымліваецца такая сітуацыя, што нарадзілі, а потым, ну, такое ўжо, як атрымалася, так? Так, бываеш, ты стомлены, ты на яго пакрычаў, там няма цябе таго часу запытаць пра ты там заняткі, якія там, што ў школе адбывалася, так? І якасна гэта неяк абмеркаваць для таго, каб плён быў для дзіцяці ў будучыні. І я думаю, што вось ці патрэбна сапраўды гэтую нараджальнасць нам падымаць? Для чаго? Зноў жа ж, якую праблему мы вырашаем. Было б вельмі добра заняцца тымі людзьмі, якія сёння ўжо ёсць у Беларусі. І, па-першае, ну, вось мы тут пра дзяцей збольшага кажам, але ж дзеці, яны самі нічога не вырашаюць. У мяне ёсць такая фраза, таксама, мабыць, трошкі такая правакатыўная, што беларускім дзецям вельмі не пашанцавала з дарослымі. Гэта, ну, сапраўды, так у шырокім сэнсе, так? І нам недзе, таму што нашыя бацькі, яны былі занятыя працай. Там моя маці камяні збірала на палях, так? Замест таго, каб, мабыць, са мной час нейкі праводзіць. Нашы бацькі не ведаюць вось псіхалагічных аспектаў выхавання, так? Увогуле ніхто ніколі са мной не размаўляў пра мае эмоцыі ў дзяцінстве. Ніколі. Я думаю, што такая тэндэнцыя, яна і сёння ёсць. Ну, вось, добра, што ёсць зараз псіхалогія, што мы можам ужо нешта пачытаць. Я таксама магу парэкамендаваць, калі гэта застанецца ў эфіры, напрыклад, украінская перадача «Дорогая, мы убиваем своих детей» ці супермамачкі, так? Вось у Беларусі няма такіх праектаў. Але вось гледзячы на гэта шоу з аднаго боку, можна вельмі добра прааналізаваць сябе, як бацьку, як маці. Вось, і гэта магла б быць такая вось падтрымка для таго, каб дзеці сённяшнія ўжо беларускія дзеці, яны выраслі сапраўды такімі моцнымі людзьмі і псіхалагічна, і фізічна. Вось, таму адказу як падымаць нараджальнасць, я не ведаю. Так, я думаю, што гэта вельмі комплексная праблема. Тацяна, ну і тут якраз лагічнае пытанне, раз мы пра псіхалогію загаварылі, дык як тады вырасціць шчаслівага дзіцёнка? Потрясающий вопрос, да, как говорится, на любой сложный вопрос есть очень много замечательных, простых, но абсолютно неправильных ответов. То есть я хотела бы вот подхватить, может быть, даже мяч, прокомментировать вначале, а потом это будет развивать эту мысль. Вы знаете, насчет того, что не повезло со взрослыми белорусским детям, я вот как раз хочу сказать вот что. Есть тоже хорошее выражение: не воспитывайте своих детей, они будут все равно похожи на вас. И я у наших родителей хотела бы забрать вот это бесконечное чувство вины перед детьми. Потому что, опять же, Дональд Винникот дал нам прекрасное выражение «достаточно хорошая мать».
И я предлагаю всем считать себя достаточно хорошими родителями, потому что если вы в половине случаев ставите приоритеты ребенка выше своих, вы уже достаточно хороший родитель. В половине. В половине случаев можете определять его потребности и вербализировать, да, говорить, ты сейчас волнуешься и так далее и тому подобное. То есть в половине случаев вы родитель как функция, вытереть нос, проверить уроки, не знаю, померить температуру, а в половине как человек, обнять, прижаться, сказать, что мне тоже сейчас как-то нелегко, поделиться своими эмоциями. Вот это вот достаточно хорошесть. И я считаю, что, не зря говорят, что нет тяжести тяжелее, чем непрожитая жизнь своих родителей. И вот если мы, как родители, будем проживать свою жизнь качественно, извините, вкусно, вот так вот на полную катушку, то детям ничего не останется, как тоже быть счастливым. У них просто не будет другого выбора. Вось на гэтым пазітыўным моманце мы, паважанае гаспадарства, і скончым сённяшнюю праграму. Давайте падзякуем нашим спікерам. Ведаеце, узгадваецца адзін памятны плакат з пратэстаў 20-го года, які трымалі маленькія дзеткі, на якім было напісана: «Дарослыя, калі ласка, не здавайцеся». Вось, мне здаецца, гэта таксама вельмі добры пасыл, таму што нам варта самім паказваць прыклад сваім дзецям, як трэба сябе паводзіць, куды трэба рухацца і якім чынам перамагаць у любых жыццёвых сітуацыях. Вы глядзелі ток-шоу «План Б», з вами быў Зміцер Міцкевіч. Да пабачэння.